Hi guys, good morning and kardom. Welcome to my YouTube channel, Renuka Ingtipi Wedding Anniversary. Non nangkepaklangji ke chicken burger style kosonsi kebi ma nangpaklangponpo, nanglitum nanglangdun-ik noi kadokave ta. Ulo ta butter pen bonai bo. Mayonnaise. Tinta pupo di. Ta butter lo besar. Mayonnaise. Ha? Mayonnaise. Mayonnaise. Patty pilo bo? La patty pilo jadi. Patty lo bo. Choklo ma, chicken choklo ma, chicken choklo ma. Wait. Jare. Ekta pilo bo. Man paklang bo, ha, tum dam bo. Yes. ये मेयोनीज बर्गर में दिया गया है। Burger ma? 30 rupees ke? Cheese aplang lo, mane di cheese aplang ke pime di. Inut ta make phone na di, inut ta make phone. Cheese pilo te ako oven no asa ko pasok nang budi. Nang, nang ni? Mane pasok mayonnaise, mayonnaise video ko pasok ko lagi alang mo ko. Yan lo cheese ko gorom ko pini ko te. Burger. Chicken burger. Burger kaya. Nah, ito na, puno, ito na, puno na, ito na, puno. Oh. Same lang. Nah, ito puno na, ito puno na. बन गई है chicken burger. Lake, lake hedi nang, gam logai noi. Gam logai noi. Burger.